Atencion, pa lanta para y ba rindi tur honor y respet na nos himno di Aruba, Aruba Dushi Tera. Danki por tuma asiento. Den nomber di Gobierno di Aruba, por medio di su Ministerio di Enseñansa y Deporte, Minister Endy Croes nos ta yama bosonan tur un caluroso bon bini awe tardi na e lansamento oficial pa loke ta trata Weganan Escolar We Aruba pa aña binti binticuater. Nos ta cuminsa pa yama Minister Endy Croes un bon bini. Tambe nos ta yama un bon bini na Honorable Miembro di Parlamento Señora Shailiny Tromp-Lee, Honorable Miembro di Parlamento Señor Alvin Molina, Honorable Miembro di Parlamento Señor Ricky Hoek. Un bon feliz atardi y bon bini. Nos ta yama Director di Fundacion Lotto pa Deporte Señor Juni Figaroa, caluroso bon bini. Na Director di SSA Señor Kenneth Vrolijk, na Management Team di Ibisa, feliz atardi. Na Representantenan di Elmar presente, na Vicepresidente di Comité Olimpico Internacional y Secretario General di COA, señora Nicole Hoevertsz, bon tardi, bon bini. Na miembronan di Raad van Toezicht di Fundacion Lotto pa Deporte, SSA, y miembronan di bestuur di FFD, ASU, FAMFD, Comision Organisador, We Aruba, representantenan di SETAR presente, representantenan di Triple A, Representantenan di Departamento di Enseñansa Aruba, bon tardi y bon bini. Na Director di Inspectie Onderwijs, señor John Hessen, feliz atardi y bon bini. Na cabesante di e scolnan, sportcoachnan, alumnonan, invitadosnan, miembronan di prensa, un feliz atardi y bon bini na e atardi aki unda cu Gobierno di Aruba oficialmente ta bay presenta e proyecto di Weganan Escolar pa aña binti binticuater. Esaki ta pa di tercer bes cu ta organisa weganan escolar We Aruba y Gobierno di Aruba hunto cu Ibisa, cual cu mi kier pidi un fuerte aplauso awe tardi laga nos cuminsa pa Ibisa cu ta carga e proyecto aki. E grandioso weganan escolar lo inicia proximamente dia prome di juni y lo termina dia diescinco di juni pa e aña aki binti binticuater. Y awe tardi, Gobierno di Aruba, por medio di su Ministerio di Enseñansa y Deporte, ta bay brinda. tur informashon pa e pueblo di Aruba por ta bon na altura i pa asina aki nos bai sostené i apoyá tur nos muchanan den e weganan eskolar pa aña binti 24. Nos ta kla pa inisiá awe tardi i nos ta yama mesora representante di Ibisa, management team di Ibisa, señor Jesse Beukenboom ku ta bai hiba palabra pa kumsa brinda nos e informashonnan aserka di Weganan Eskolar We Aruba 2024. Un fuerte aplauso pa señor Jesse Beukenboom. Bon tardi, Minister di Deporte, representantenan di Parlamento, señor Nicole Hoeversame di Comité Olimpico Arubano, tur tur nos invitadonan, maestronan, tambe nos sponsorsnan y tur otro persona cu di un di un of otro manera awe ta forma parti di e gran evento aki. Nos ta tres aña leu caba di e weganan escolar den su estilo nobo, Pero e weganan aki a kuminsá na aña 2002, tempu di señor Ramon Lee, i bisa e tempu e tabata IDEFRE tabatin e honor di organisá e weganan e tempu ei tambe. Anto nos a sigui organis'é te ku e aña 2011, unda tabata tin un interupshon atrobe, òf pa e promé bia un interupshon, despues nos a bolbe reaktiv'é na 2019. Pero e weganan eskolar a haña e nòmber asina, asina ku Minister Endy Croes a tuma enkargo di e Ministerio di Deporte tres aña pasá. Ibisa ta e organisashon ku ta tras di e weganan aki organisatoriamente, p'esei nos tin un grupo di personal ku aktivamente ta bezig henter aña. Nos a kuminsá ku e parti klasifikatorio for di sèptèmber aña pasá ku e skolnan. Nan ta partisipá den nos weganan regular, kompetensianan regular henter aña. I algun di nan ta klasifiká pa weganan interinsular ku a kaba di tuma lugá. Por sierto, Aruba a bira kampeon di e weganan interinsular ku mayor punto lográ den tres evento. I e otro parti ta ku e klasifikashon ta sigui pa weganan eskolar ku ta bai tuma lugá kuminsando yüni promé. Ibisa ta hopi kontentu di ta involukrá den esaki pasobra nos ta traha henter aña ku e muchanan, pero tambe nos ke duna oportunidat na e muchanan pa nan wak òf pa nan haña e e eksperensia i e e momento pa por bria den deporte. Bo por bria den deporte riba nivel rekreativo, nivel eskolar, rivel kompetitivo, nivel internashonal. I p'esei nos tur ta pone nos kabesnan hunto pa duna e muchanan den kada un di nos sektornan na Aruba di deporte e oportunidat pa krese. P'esei mi ta Pidi tur e maestronan, e lidernan, dosentenan, mayornan keda apoyá e muchanan, duna nan e oportunidatnan i no kibra nan. Tin momentonan ku nan ta kai, momentonan ku nan ta desanimá, pero yuda nan. Sigui duna e apoyo, bai vèlt, bai wak training si por, bai wak nan weganan, duna nan e apoyo ku mester i asina ki e mucha ta keda kontentu. Por ta e no a gana, pero e sa ku el a haña e apoyo di su mayornan, di su dosentenan, di tambe di e otro personanan ku ta tras di ful esaki. Ku esaki mi kier a terminá tambe gradisiendo tur e organisashonnan ku di un manera òf otro ta finansiando e weganan eskolar, tantu di sektor privá komo di sektornan ku ta kai bou di gobièrnu, pasobra sin bosonan nos no por duna un espektákulo manera esaki durante dos siman. I tambe na e organisashonnan ku ta tras di e fasilidatnan di deporte, tambe nos agradisimentu, nos sa ku bosonan ta hasi boso esfuersonan pa mantené fasilidatnan i ohalá ku nos por tin nan den top condition pa e siguiente añanan tambe ku nos por sigui brinda e weganan aki pa e muchanan, pasobra pa nan nos ta trahando. Masha danki. Masha masha danki, un fuerte aplauso pa señor Jesse Beukenboom, management team di Ibisa, cu ta carga e proyecto aki di weganan escolar tambe hunto cu gobierno di Aruba y p'esey nos t'ey akinan awe tardi, pueblo di Aruba dia prome di juni ya caba tur cos ta cla pa start cu weganan escolar. Nos ta bay presenta nos siguiente orador, Nos Minister di Enseñansa y Deporte, Minister Endy Croes, cu ta carga e proyecto aki y deporte en general na su curason. Bon tardi Minister, bon bini. Un fuerte aplauso pa Minister Endy Croes. Bueno, un bon tardi. Danki Sandra, danki Jessy tambe. Protocol ya caba wordo sirbi. Los dignitarionan, tur esnan presente. Mas ku klaro, pa nos awe ta un honor atrobe pa por duna un presentashon i aki rato bos por sigui mi ariba e dos screennan na banda pa nos por divulgá kiko ta e idea di Weganan Eskolar 2024. Tin algun weganan nobo, tin algun rulesnan nobo ku nos lo bai papia di nan, pero todo kaso ta bosonan, mi ta papia di e E dosentenan di gem, e kabesantenan, e alumnonan, anan ta esnan ku ta karga e wega aki, anos ta e fasilitador pa por prepará i organisá e plataforma aki pa kada un tin chèns di kompetí den nan kategoria. Danki tambe sigur na Ibisa ku ta manera Jesse bisa un rato pasá desde sèptèmber ta inisiá ku e voorrondenan pa e kompetensianan aki pa ku klasifikashon, pero danki tambe sigur na e komishon organisador huntu ku Ibisa i e Bureau di Enseñansa i Deporte. Nos tin un komishon organisador ku ta atendé ku e gran apertura ku aki rato nos lo repasá riba dje, tambe e gran klousura ku tambe nos lo Papia un poko mas detayá di dje aki rato. Pa informashon general, mané nos sa òf awe nos ta hasié pa ta kla, e ta inisiá dia un di yüni, ta e gran apertura ku nos lo bai tin pa ku e weganan eskolar i lo e terminá dia diesinku di yüni, pues dos siman Carga cu wega, tanto deportivo, ki rato nos ta papia di baile tambe cu ta bay ta wordo inclui, y nos lo papia di Wi Mente, cu lo mi splica ki rato ta algo nobo cu nos ta introduciendo awe tambe ariba e kalender aki. Pa nos continua, nos por mira cu 42 scol total a clasifica, lo ta participando, 14 ta scol preparatorio, 20 ta scol basico y 8 Ta skolnan sekundario. Pues, e ta kresiendo i nos ta papia tambe di alrededor un mil alumno ku lo partisipá den e kategorianan aki i e klasifikashon pa wi 2024 manera nos a bisa ya kaba inisiá di 2023 i nos lo mantené ritmo aki tambe p'e próksimo aña. Pa nos kontinuá Tin kompetensia den diferente kategoria. Nos sa e deporte di futbòl, bos por sigui esaki ariba e skrinnan. Tin diferente kategoria den esaki, tantu mucha muhé i mucha hòmber. Nos tin e deporte di vòlibòl tambe repartí den diferente kategoria, tantu mucha hòmber i mucha muhé. Nos tin e beach tènis tambe ta repartí den vários kategoria. Ora mi bisa kategoria ta tantu mucha hòmber, mucha muhé i edatnan. Nos tin un otro deporte ku ta e badminton den tres diferente kategoria i nos tin baile, aki rato nos ta amplia riba e baile, baile ta di kleuteronderwijs, basisonderwijs, voortgezet onderwijs i speciaal onderwijs den kuatro diferente kategoria. Nos tin Kids Athletics, esaki ta algo ku bos no mag di pèrdè, bos ta wak e schedule aki rato, boso buke djawo, hopi great pa bo mira nos chikitinnan praktiká deporte, esaki ta tremendo pa mira. I manera mi a bisa un rato pasá, nos tin un kategoria nobo ku yama Wi Mente, ku ta un tipo di hersengymnastiek, i aki rato nos lo amplia tambe un poko mas ariba dje. Evento, manera nos por sigui pa skolnan preparatorio, básiko i sekundario. Skol preparatorio, dos deporte di futbòl i kids athletic i baile. Skol básiko tin seis deporte, futbòl, vòlibòl, badminton. Bos por sigui esaki ariba e lista akinan. Si tur kos ta bon, aki rato tin un QR code ku nos por download e tambe pa bo haya full e schedule. Ya ora nos tur ta on desde un di yüni Te ku 15 di yüni pa nos sa kiko lo tuma lugar i nos tin tambe e skol sekundario ku ta kuater deporte ku ta bichi tènis, vòlibòl, bèdminton i baile. Pa nos kontinuá, 120 coach, 50 rèfri lo haya unifòrm pa promé biaha. Ántes ora nos a kunsa manera Jesse a bisa un rato pasá, esaki ta di tres ku nos ta organisando, nos kunsa na 2022, 2023, esaki ta di tres. Nos a kunsa promé a uniformá tur e muchanan di skol, ma yigi splika esaki i djis ku nos ta mira un parti di nan tambe. Nos kier a elevá i duna e muchanan un sintimiento di ta kompetí den un kompetensia ofisial. Pues nos a bisti nan ku uniform, si ta futbòl di Real Madrid, di Barcelona, si ta vòlibòl òf basket e ta tin ègt uniforme di selekshon. Na inisio nos no a logra invertí mesora den e coachnan, ku hopi biaha ta e dosentenan, i tambe e refereenan. Esaki awor si ta bira e kaso, unda ku nan tambe lo wòrdu uniformá pa ora e mayornan òf e fanatikadanan ta bin mira e weganan aki, bo ta mira tòg un produkto unda nos kier brinda. tanto pa e sentimiento pa ku e muchanan, pero tambe pa esnan ku ta observá e wega òf esnan ku ta transmití e wega, pa asina e tin un realse tambe di kontenido i ta p'esei nos ta invertí esaki ku hopi pashon i hopi amor, laga nos pone asina. Apertura dia un di yüni lo tuma lugar den Stadion Nadi Cruz i Crismo Angelá, ex-veld di Winston. E clausura dia diesinku di yüni lo tuma lugar den Joe Lavey Sport Park i durante clausura lo premia tambe e ganadornan i nos ta palabrá esaki ku tur e skolnan ku ta partisipando. Pa nos kontinuá, esaki ta e premionan, nos ta bai tin premio tambe pa kleuteronderwijs, basisonderwijs i voortgezet onderwijs, total di 3000 florin. Tin reglamento i e dosentenan ta mas na altura kon esaki ta wòrdu repartí. Pa segundo lugar bo tin e parti di 2000 florin i na terser lugar tambe tin 1000 florin banda di medaya, trofeo i tur e otro premionan ku ta wòrdu honrá pa ku e weganan aki. Awor nos ta para ketu rato i si Wibi por yega dilanti, mi sa ke por pasa dilanti rato, kompañá nos ki dilanti rato. Nos un aplauso pa Wibi, un aplauso pa Wibi. Dia nos a inisiá ke weganan, nos a pensa ku mester un maskota. Esnan ku ta kòrda e promé Wibi Ku ta ta aña 2022 tabata sin bril di solo. Aña pasá nos a dresa, nos di nos a upgrade e Wiwi tiki, el a haya su bril di solo. I akinan nos tin un tiki di splikashon ku e Wiwi a bai biba afó i a regresá Aruba. Despues di un par di aña su mayornan a siñ'é pa kome saludabel, hasi movishon tur dia. Di chikitu e tabata kore, landa, hunga tènis. Nos ke inspirá nos hóbennan ku e signifikashon di Wiwi. Wiwi su punta di vernan tin diferente kolor ku ta representá e diferente kultura i rasanan ku ta biba na Aruba. Wiwi ta simbolisá amistat i union i esei Wiwi ta para p'e. Un aplauso atrobe un biaha mas. Wiwi lo bai ta presente na mayoria wega, ta lo saka potret ku e muchanan, lo trese ambiente. I aña pasá, ora ku bos a yega, si tur a drenta na e entrada ofisial, nos por a mira ku tin un mònster wiwi tambe ku nos a invertí den dje aña pasá, kual tambe lo bai ta na diferente lokalidat pa krea e ambiente, e sintimiento tantu di kompetensia pero di hermandat, di amistat etsetera, pa lokual ku nos a bin ta organisando pa ku e parti aki. Bandera i protokòl. Laga nos kontinuá di biaha. Nos a introdusí un bandera pa kada skol, esaki ta un voorbeeld, e ta bin We Aruba i plus e tin e nòmber di e skol ariba. Nos tin un par di reserva, pasobra semper tin skolnan nobo ta klasifiká last minute, i si e ta esei nos tin un blanko por ta meskos pero sin nòmber di skol. Awor loke nos ke introdusí, esaki nos a pidi ta pa promé biaha, nos a papia ku e skolnan siman pasá, ta tin un reunion aki den mes ku nan mayoria atendé. Nos a sinti tambe ku no solamente e wega aki nos ke lanta e sentimiento di di ta partisipá den e weganan aki, di ta orguyoso pa ku lokual ku nos ta hasi. I mas ku klaro nos a papia ku e skolnan, mi ta ripití esaki awe, pa promé aña desde djaluna awo nos ta kumsa countdown te ku un di yüni, ora ku ofisialmente tin apertura ku nos lo pega e vlam olímpiko, laga nos yama asina, ku e wega ta inisiá. Nos kier pa tur djaluna, tur 42 skol ku ta partisipá, Prome kos nos a hasi parti mainta ta kanta nos himno i hisa nos bandera di Aruba. Ta konta pa djaluna so. E patriotismo ei nos ker envulkrá den nos. I despues djesei, di djamars te djabièrna, lanta bo bandera ku bo a haya ku bo skol ariba. Paso Wiwi ta bai ta na kaminda tambe. E por yega sopresivamente den un pousa i kisas mi a komprendé di e komishon despues di saka potrèt, interakt ku e muchanan, lo por tin un premio tambe. Pero bo bandera blanco mester ta bulando ariba si. Pues, laga nos haci compromiso cu tur djaluna, desde djaluna awor, tur e 42 scolnan y ojalá tur na Aruba por canta e himno cu e muchanan y lanta bo bandera di Aruba y di djamars pa djabierna nos lo percura pa e bandera blanco ta bula y esaki ta duna tambe e anticipacion yegando na e gran apertura dia un di juni. Pa nos kontinuá, hopi importante, esaki ta e schedule. Na final mi ta kalkulá nos tin e QR code unda bo por download esaki, prepará bo sèl aki rato, pero e fechanan ta tur definí kaba. E weganan ta definí, tur e stadionnan òf parkenan òf e sentronan ku esaki lo tuma lugar tambe ya kaba ta den e parti di e schema, di e schedule. Dus na final di e presentashon aki boso lo por download e ku boso sèl, prepará esaki pa aki rato. Wi mente. Wi mente ta algo ku nos a kumsa pensa riba dje desde inisio dje aña aki i bèrdat a tuma poko tempu pa haya un komishon korekto pa por a yuda nos organis'é, pero ultimo dies dia esaki a bira un realidat tambe. E ta un tipo di hersengymnastiek, dus e skolnan ta bai haya un oportunidat ainda den mei ku un deadline pa nan por inskribí. Lo bai tin e voorrondenan Ta bai ser konosí ku tur e reglanan kon esaki ta wòrdu stipulá, kiko ta edat, etc. Por yama puntra mas ku klaro na e komishon organisador na Ibisa i ta bai tin un tim apart ku ta bai rònt e wega aki. Mi ta mira meneer Vladimir mi kisa ta un di nan den e komishon, si mi por a komprendé, nos menshoná nòmber pero segun mi ta asina, nos ta wak Jessy ta bisa ta okey, nos ta konfirm'é i ta algo manera mi a bisa ku ta na delaster momento a wòrdu konkretisá. I e idea di nos ta pa no solamente e deporte, pero bo tin e baile moderno, bo tin e wi mente ku ta wòrdu agregá awo, pa nos tin dos siman kargá ku aktividat pa nos muchanan di skol den diferente edat. Pues esaki lo ta e wi mente. Nos lo kompartí e fechanan ku ta keriba, mi no ta bai lesa tur awor aki, nos por kontinuá di biahe ora ei. Baile Escolar, hunto cu DCA, cu ta Directie Cultuur Aruba, mas cu claro nos a forma un comision e aña aki, ta wordo getrek pa Marisol Peña den e caso aki, hunto cu shete nan ta completa un comision cu ta asesora e comision organisador pa esaki, mescos nos a papia un rato pasa di Wimente y. Mas ku klaro den diferente kategoria lo bai tin e tipo di baile moderno, lo inkluí segun mi un òf dos minüt di folklor den dje. Detaye esnei e skolnan ku a haya invitashon kaba. Tin un email eden, tin dos number di telefon eden unda ku por buska delaster un informashon. E ta kunsa den kleuter, manera mi a bisa, basis, voortgezet onderwijs, pero tambe den speciaal onderwijs. Pues esaki a resultá tambe di ta algu bunita. Nos ta bai enhance e programa aki. Lo tuma lugar shete di juni den Entertainment Center aki na Dakota y sigur esaki lo bay ta nos lo bay pone bou di un otro luz e aña aki. Mi a comprende y mi ta cauteloso cu esaki, pero mi a comprende cu hasta lo bay agrega Ku e maestronan tambe lo bai kompetí den baile. Pero mi ta kouteloso ku esaki. Laga los lagueteinan duna e maestronan un aplauso pa mi. Sí, nan meresé, nan meresé. Nan ta traha duru, nan ta traha duru. Pa nos kontinuá, nos ta kontinuá ideanan pa e merchandise. Laga nos pasa poko lihé riba dje. Esaki ta e regaldonan ku nos ta brinda tambe tur aña na tur esnan ku ta partisipá, esnan ku ta gana tambe. Un rugtas masha bunita, nos ta mira Juni far un rato, nan tei caba of nan ta yegando, Juni di warda un rato, ok. Nos tin un etui di We Aruba, nos tin un bril nice cu e muchanan lo haya aña aki, nan cap cu nan lo bay ta hayando, pen bunita di We Aruba cu tambe nan lo haya, e clappers nan aki cu ta popular y conoci, water bottles cu no por falta den deporte, tambe nos ta percura pa tin suficiente y esakinan gran parti ta di locual E partisipantenan lo bai ta risibiendo. Laga nos bai un rato na e uniformnan, pa asina tur tambe ku ta sigui nos kisas na kas tin un idea e tipo di uniformnan pa tur esnan ku ta kompetí. Tur tur skol lo haya un tipo di uniform. Si nos ta papia di futbòl, nos por mira AC Milan, Inter Milan, e ta e ta konektá bo ku un ekipo grandi pa asina e muchanan por sinti nan tambe Cu un smak enorme pa ta practica y ta compitiendo den Wii Aruba. Te nan nos kier hiba tur e muchanan pa competencianan aki. Nos ta mira di volleyball tambe, bunita uniformnan. Nos tin cu bisa pa kennan ta design, design por Gilbert cu Sharon, e team cu ta haci diseño pa nos den e caso aki. Un aplauso pa nan tambe. Ta Loke mi kier mustra ta, ami ta presenta, nos tin e vision, nos ta pone e placanan disponibel, aki rato nos ta gradici tambe esnan cu ta yuda nos cu esey, pero ta hopi hende hunto den e comision cu cada experticio ta yuda nos yega na e bunita uniformnan aki. E hopi coachnan, tin coach ki den? Laga mi wak poco man bay halto. Un, dos, tres, cuatro, cinco, seis, shete, ocho, nuebe, dies, diesun, ok, sa un tiki mas. Pa prome biaha, laga un rato pa mi bek, nos ta bay of nos a inverti caba di uniformnan aki, e coachnan tambe lo wordo nech gedress e biaha aki, pa asina nan ta mas motiva ainda pa train nos muchanan despues di ora di scol, percura pa nan por competi y hasta kisas claro gana na final di dia. Dus esaki ta algo nobo cu nos a introduci y nos ta continua cu e parti di programa. Akinan nos ta yega na e parti ku nos ke pa bo scan un rato esnan ku tin un telefon. Nos lo bai lag'é on riba e screen despues di konferensia di prensa tambe, pa asina bos por download esaki, QR code, i bo por bai tin tambe e programa den su totalidat. Nos ta pone bek aki rato. Djelo nos ta kontinuá e ora ei ku praktikamente esaki ta final di e parti di presentashon ofisial, lokual lo mi kier agregá. E ta bai ta laga nos heme un fiesta eskolar. Einan ta kaminda nos kier yega. Kompetensia ta sano, semper mi kier pa boso sa tin un pèrdedor i tin un ganador. Pa e muchanan ta importante pa nos por siña gana i siña pèrdè den deporte. Mi tambe praktiká deporte, mi ta mira hopi ki den ku tambe praktiká deporte. Semper bo ta gana, bo ta train duro pa ta mihó, pero bo ta pèrdè tambe. I esei ta e forsa di deporte, e ta krea un karakter. E ta krea disiplina den bo persona, pero e ta krea, manera semper mi ta bisa tambe, e dedikashon, e determinashon, pero e ta forma bo tambe komo un mihor persona pa nos sosiedat. I esei ta e idea tras di tur e invershonnan aki. Nos ta hasié ku mil amor, nos ta gradisí tur e dosentenan ku ta pone nan tempo disponibel pa prepará e muchanan, pero hunto nos ta formando un mihor persona pa sosiedat i laga esei ta nos ophetivo final pa ku lokual nos tur ta karga den e weganan aki. Mi no por terminá sin gradisí Lotto pa Deporte, mi ta mira Juni Figaroa akinan, e direktor, SSA, Kenneth Vrolijk segun mi no ta mira, pero e Raad van Toezicht i Bestuur tambe, Gobierno di Aruba ku ta support nos ku esaki, pero e aña aki nos a habri hala un poko, no pasobra ta gobierno bo ta karga tur kos bo so, nos a aserká ku mas kompanianan estatal, danki na Seitar, danki na Triple A, ku ta otronan ku tambe pone konfiansa den e proyekto aki, pa nos por logra e ophetivo final ku lokual nos a kaba di ilustrá. Pues danki na un i tur, paso ta hunto nos por logra e proyekto aki. Masha masha danki i si tin pregunta nos lo tende mas durante e atardi aki. Ban hasi We Aruba 2024 éksito! Danki Wiwi! Un fuerte aplauso pa nos Minister di Enseñansa y Deporte, Minister Endy Croes, cu a brinda nos tur e informacion acerca di e bunita proyecto aki pa loke ta trata Weganan Escolar We Aruba 2024. Laga nos mira si nos tin algun preguntanan di nos miembronan di prensa den sala. Nos ta gradici Tele Aruba, nos planta nacional cu nos ta bibo en directo, live, a todo color, akinan for di den JFK Education Center. Masha masha danki na tur nos miembronan di prensa. Si no tin pregunta acerca di e bunita proyecto aki manera cu Minister a caba di splica detayadamente y duna un amplio splicacion, nos ta prepara pa bay clausura e bunita atardi aki y e invitacion ta keda sigur na henter e pueblo di Aruba pa yega y asina aki por bay apoya tur nos scolnan, cada un di nos muchanan den nan diferente disciplina y mi kier a pidi un fuerte aplauso di awo pa tur e scolnan cu ta participando. Un fuerte aplauso pa nan tur, pa nos muchanan. Desea nan den nomber di Gabinete Wever-Croes dos y Minister Endy Croes, Ministerio di Enseñansa y Deporte, tur clase di exito y corda cu semper competencia ta sano. Esey ta un punto hopi importante y ban keda sigui stimula, motiva y inspira nos muchanan pa loke ta trata e mundo di deporte. Mi kier a invita prome cu nos clausura Wiwi. Nan los mira wiwi y si nos por haya e muchanan di Marisol Peña tambe pa asina aki por nos bay clausura cu e jingle di wiwi invitando un biaha mas henter e pueblo di Aruba dia prome te cu dia diesinco di juni y gradiciendo den nomber di Gabinete Wever Croes dos, Ministerio di Enseñansa y Deporte, cada un di bosonan, n'e mayornan cu ta sostene, apoya e muchanan na e scolnan, cabesantenan, e coachnan. Masha masha danki na tur nos mandatarionan presente. Den nomber di Minister Endy Croes ta gradici bosonan di curason y danki na bureau di Minister Endy pa organisa e atardi bunita aki. Un fuerte aplauso pa cada un di bosonan y e invitacion pa dia prome di juni. Masha masha danki, feliz atardi. Dura ya no temas, fue promesa de nos corazón, un día de mejor. Nos por gana, nos cocina, pero ser para pia, defendernos con tu gobierno, los títulos cambió. Y se pusieron los principios, tener viva en promesa, honestidad de verdad, respetar tu decisión. Nos talento no se cansa, educación nos fortaleza, nuestro futuro ni nos será, nos todo triunfador. We, we will make it to the top. Let me hear you scream out loud. Come together, we are family, multinationality. Los ganadores nunca se dicen, los imparables se entrenan, los que rinden nunca ganan, no hay victoria sin batalla. Better stand up, I should all keep this for all days, we open the the water is well gone, now what you welcome you. Nunca e lo bira facil, facil. Abo mester bira miho, miho. Den bida tur cos por logra. Si bo di curason, cuminsa inspira, avansa. Dedica, disfruta, djis mas. Soño no ta papia pa bo.